pray the prayer.
Di minggu sadarion Rab dohot sadok huria di Portibion tapatupado parningotan tiki panopaon di langit dohot tanoon ro dinasa isina. Onma padua halihon huriata HKBP marningot panopaon di debata amata di langit dohot tanoon. Marhite parningaton lam togu ma haperseota tu debata amai na manopa langit dohot tanoon dohot nasa isina nang masedenggan jaladang marpa pansohotan pangaramotionna huhut mangalehon dengan basana tunasa na mangulu di Portibion. Di baheni tamasi tutudo tapasahat puji-pujian dohot hamauleateon nirohata nang tondita tu debata. Di sado HKBP Laus Tabahedo Minggu 22 September 2024 ton gabe Minggu Ekologi Lau paingoton hita di Panjowon Ulaon dohot tanggung jawab ta songon halak naporsea lau pauliulihon hasadauni nasa tinopa. Dada olan sihataan sabing yanggo ekologi i di huriata HKBP alai konteksta do ekologi i lau mar huria martiologi marhadaulaton huhut mangulu jala dada holat inganan hangulata yanggo Portibion alai bagasni debata doi inganan parsombauta tu debata manangihon hatana jalam makahuluhon holong di rohana alani i tapuji madebata marhite narap hita marende. Nati no pa
marhite-hite guardi debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tomo palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata sito palangit dohot tanoon. Tanganna do na jumadihon nasa na tinopa, hatiuron dialiton ibana hira ulos, ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe. Ibana mangulang-ulangi di aka aik bilutna pargijang, huretana do dibahen aka ombuni, mardalan-dalan do ibana di atas habong ni alugu. Nunga di paujak ibana tanoon tu aka ojahanai, asa unang lalo-lalo saliling-lilingna. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama tuho na pinangindo ni roham. Pasahat ma dirimu, pasahat ma dalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Mansai denggando di topaho langit dohot tano dohot nasa isina. Jaladang hea ditadikon ho ulauni tanganmu. Pinuji maguarmu saliling-lilingna. Ala balga ni holongmu marhite Kristus anakmi. Nunga dibain ho padantu saluhut natinopami. Jaladang hea dioseho padan naung binahenmi. Gok denggan ni basam do langit dohot tanoon, ali amang, mulak rata do asini roham, jaladang marpasohotan denggan ni basam. Rap dohot nasa natinopami, hupuji hami maho, ali debata, ama, anak dohot tondi parbadia. Rab dohot saluhut akana porsea di portibion, hupestahon hamima tiki panopaunmu di langit, tano dohot nasa isina. Disado HKBP sadarion, hubain hamima minggu ekologi, manang minggu hasadaon ninasa natinopa. Paubama adung dohot anggut nami, gabe puji-pujian tuho ale amang. Pahisar matano nang tinopami, nang sega ala hagijango ni roha, dohot hamakuson ni jolmai, marhite pakokopon ni Yesus Kristus. Anakmi dihau pinarsilangi, saibahen mahami saluhutna, gabe jolma tinopa na imbaru, marhite tondi parbadia. Amin.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, imanani enet sian konvensi HKBP tahun 1996 bindu 5, taringot tu lingkungan hidup. Tahap persyai jala tahap tidak kondo. Ditopa debatado jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaonna di Portibion. Ibana do napuna sude na mangalehon hanguluan tu sude na tinopanai inganan pangulaoni jolmai ima darat laut dohot hajang-hajang langit ruang angkasa. Direhon debata do huaso tu jolmai lao paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nago. Ulau ni Yesus Kristus do paluahon jolmai nasana tinopai songoni Portibion sadiri. Marhiteon tahat tidak kondo tanggung jawab ni jolma panguluhon melestarikan sude na tinopani debata asaboi ibana mangula hipas dohot marsonang sejahtera. Ta'alau do akka usaho na manegai lingkungan marhite na manutung dohot manabai haud ditobak manang harangan. Ta'alau do akka usaho na manglitohi aik dohot aung-aung nang aik panirisan limbah na marisi rasun sian akka pabrik marhite so mangaturehon halalau ni aik panirisani pola tahe manegai aik si inumon. Suang songoni ta'olodo aka pencemaran udara na manegai parhosaan ni jolma. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulam na hombar tu patikmi. Amin. Tato potima dosata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami si topa saluhut nunga dengan di topa ho tanoon nang sude pangisina alai husegai hami doi ala hagijangon ni roha dohot hamokuson nami. Asima roham dihami ale Tuhan, sesesa manasa dosa nami, maradopon akan atinopami. Ale Tuhan debata dipilit hodo hami lau pauliulihon tano na tinopamon alai hurajumi hami dan hibul rohanami lau mangaradoti hasadaoni nasa na tinopami nang hurang do parsitutuon nami maradopon akan na tinopam na asing hola nariko tu diri nami sabing do hupar hamaol hami jaladang huingot hami na marsigatung tu hasadaon ni nasa na tinopai do panguluan nami di tanoon. Asima roham dihami ale Tuhan, sesesa manasa dosa nami, maradopon akan atinopami. Ale Tuhan debata hupar hatopor hami do na jot-jot hupasombu hami akan na humaliang hami dohot bagas joromi pe danglas hupar hatopor hami do na masai losok rohanami manuan huhut pagodang-godang kon hau umbahenal lamohop jalam marhitang portibion. Asima roham dihami ale Tuhan, sesesa manasa dosa nami, maradopon akan atinopami. Ale Tuhan debata disuruh hodo hami marbarita nauli nasian Tuhan Yesus Kristus tunasa natinopa alai jot-jot huarsahi hami akan natinopami marhite na hasigai hami jala husiapon hami tobak laut dohot langit ingana ninasa natinopami. Asima roham dihami ale Tuhan, sesesa manasa dosa nami, maradopon akan atinopami. Baga-baga ni debata taringo tu hasesa ani dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Roh mahamu tuau asa mangulu tondi muna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abid bunga dab-dab. Bonardo botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abid hasumba. Gabe songon hapas do buse. Hasangapon madi debatana di kijang. Amin. Kur ina Kamis.
seksi perempuan. Turpuk epistel di hari Mingguon Arende Mahita. Ganga Tara
Tatangi honma hatani debata turpu epistel di hari mingguan tersurat di Yohanes tolu ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 walu. Dang adong nama naik tu banua gijang iason naung tuati sian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Naing patibon anak ni jolmai asa dapotan hanguluan na saleleng-leleng na ganuk na porsea di ibana. Ai songonon do holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hanguluan nasaleleng-leleng na di ibana. Aidang disuruh debata anak na itu Portibion asa uhumana naing paluaw na Portibion tahe ubahen na disuruh. Dang si ona so porseai nunga hona uhum ala so porsea ibana diguar ni anak sasada ni debata. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hata ni debata jalana upeopsa. Gor ama Jericho.
dari bangsa. Sadarion Rakma Mesta Hotiki Panopau Dohita Dohot Sude Aka Naporsea di Liat Portibion Jala Disado HKBP Tapatupado Sadarion Minggu Ekologi Marhite Pesta Tiki Panopau Dohot Minggu Ekologion Neng Tarata-ratai Muse Haporseota Pabuana Tinopani Debataon Do langit dohot tanoon natatada marhite Yesus Kristus. Marhite pestaon na tapaingot muse dirita paboa na sojolmai na gabe pamusatan ni saluhut na tinopa dohot na sahangoluan. Dang tarsirang jolmai siantano na tinopa jala na hinaholongan ni debata na tinobus marhite mudar ni anakna jala di paimbaru marhite tondi porbadia. Marhite pesta tiki panopaon dohot minggu ekologion disosoi dohita lau manghanguluhon halason hailason mangoroi dohot pasidikon nasa ropak-ropak mamarangehon ngulu nadinggan maradopon ni humaliangta mamarhamaul nasa natinopa marpangutik jala jamot tu aek listrik dohot BBM jala sigop maradopon aka tada-tada ni hasese ganina tinopa ni debata disadok portibion huhuk marturuk ni roha di bagasan hadaulaton dohot pahati dakonota akan nautinobus marhite-hite hamamate tondina dibahen hita gabe anak haholongan ni debata. Marhite pestaon rabdo hita dohot nasa natinopa laho merpakirimon jala mangula pasauton portibion asa tigor gok dame ias jala marudut. Atong tata hitidakon ma haporsiotai sangona hina tinadokon ni dongata haporsian di sadok portibion rakma hita mandok. Di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman itu bohon tu si Maria nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang hasoholoan ido tuhata na tuan na bernet di panghumuan silatus namate tarpaja do ibadah di hau pinasilang na tua tubuh na tolu dong ditanom na mulak mengulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudut syamun debata Jehovah amanai pargugun nah satu dosani disimai bana pai mulak sugot tu tanaon
manghumi alat nama ngulu dohot nama te. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atopani hala Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan di dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni alak naung mate. Kur ama.
Shalom. Selamat hari Minggu, madihita saluhna. Guarni Minggu pas 10 pituhon dung Trinitatis. Minggu ekologi, dohok topik habalgau ni Jehovah di bagasan sude na tinopana. Perjolo titing nama ragam. Sada ucapan salam. Pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria nama dohoti par mingguon sadarion. Jala akka tamue nami na sadarion dope parjolo sahali mar minggu di gerejaon. Hupasahat hami hata perhorasan sian huriatta jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite par minggota sadarion. Napaduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot par saripeon. Hami parhalado Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot par saripeon turuas namar ulang tahun di tanggal 10 sahat tu tanggal 22 September 2024. Sai di lehon debata maga hatani debata tu nama ulang tahun Yesaya 54 ayat 10. Ai musat pe akadolok jala humutal akarobean alai anggo asiasiku naso tu pahum musat sianho jala padan ni hadameoku naso tu pahumordit ninda Jehovah si asiho. Akaguar namarulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon boima taida di infokus ni garejata. Napatuluhon papungu pelean. Sadarion papungu pelean tujolo 2A 2B dohita tuha perluan ni huria dohot sentralisasi. Minggu tanggal 20 September 2024 nanengro papungu pilihan tujolo 2A 2B dohita tuha perluan ni huria dohot sentralisasi. Napapaton ruas namonding. Nah di hari Kamis tanggal 10 September 2024 nungajumolo marujung ngolu nisada halak ina ima inang sonti boru simalango opude si boru tutup umur 86 tahun. Nah hinabaluhon ni amata Peter Parapat alamat Jalan Sebila Gang Rodi nomor sia C Wek Bethlehem. Tatangyakon ma asa tumibu tarapul di keluarga naung tininggal honna. Napalimahon Minggu Ekologi HKBP. Minggu Ekologi ima laho paingot ton hita taringot tu panopau ni debata di langit doho disaluhut na tinopana. Nomor 6 sumbangan lampu halaman parkir gereja dan lampu sorot gereja. Di Jalo Huriat tado sumbangan lampu di halaman parkir gereja, dohot lampu sorot gereja sian keluarga NN. Mau lihat matu keluarga naung menyumbakon sai di lehon debatama pasu-pasuna tunasida. Nomor 7 panitia pesta tahun Okwene inklusif dan pesta gotilon HKBP Immanuel tahun 2024. Jadwal bazar dan lelang kor boima tabereng di stensilan warta jemaat. Nomor 2 Dewan Koinonia. Seksi remaja Naposobulung di hari Sabtu tanggal 28 September 2024 dipatu pada pertanyaan PHD remaja Naposobulung masuk pukul 10 sia WIB 10 sia 30 WIB. Maringanan di gedung sekolah minggu HKBP Immanuel. Domutusi dipangido ma tu sude remaja doho Naposobulung na adong di huriat tahun
asaria madohoti partanyangani. B. Seksi sekolah minggu. Sehubungan dengan rapat Dewan Koinonia di pergantian bendahara seksi sekolah minggu yang sebelumnya Sumiati Boru Hutahayan menjadi Priscilia Boru Sianturi dan Tasya Putri Boru Tanjung dinonaktifkan dari seksi sekolah minggu Alanunga Pidahuria. C. Susunan Panitia Natal Sekolah Minggu HKBP Manuel 2024 Boima Tajaha di stensilan Warta Jemaat. Nomor sia acara pertanyaan Tajaha Bema di stensilan Warta Jemaat. Nomor 10 inganan nama jabui pertanyaan UEK Rabu dohot Kamis tanggal 25 tanggal 26 September 2024 Tajaha Bema di stensilan Warta Jemaat. Nomor 10 sada torop niruas nama dohoti parmingguan tanggal 15 September 2024 Tajaha Bema di stensilan Warta Jemaat. Nomor 12 jadwal pelayanan di hari Senin sahatu hari Minggu Tajaha Bema di stensilan Warta Jemaat. Nomor 10 jadwal kor tu Minggu tanggal 20 September 2024. Minggu pagi ina Nasaret dohot kor ama. Minggu siang ina Kamis ina Hanna ina Betania dohot gabungan sada. Nomor 14 ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Nomor sada Nyonya Girsang Boru Batubara Sian Wek Getsemane pemulihan di Tonga Bagas. 2 Joshua Sinaga Wek Bethesda opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Tolu Sintua MPH Perdede STH Wek Bethesda pemulihan di Tonga Bagas. Nomor 4 Cahaya Permata Siahaan Wek Nasaret opname di rumah sakit Siloam Medan. Nomor 5 Miko Manurung Wek Jordan opname di rumah sakit. Tatangya kon maasabui hatop malum turuas namar sahih na di rumah sakit doh na pemulihan di Tonga Bagas. Nomor bagian 2 Warta keuangan sentralisasi doh non sentralisasi keuangan diakonia sosial huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni garejata tu sentralisasi doh non sentralisasi Boima Taida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Hami perhalado madok mauliate tu sude ruas napasahaton pelian bulanan, pelian tahun, perpuluhan, hamuliateon, diakoni sosial, pembangunan ni huriata. Debatama nama masu-masu sude ruas ni huriata. File Warta Jemaat lengkap Boima Taida Marhites ken kode na adong di halaman terakhir Warta Jemaat. Horas Shalom tuhata mamasu-masu hita. Marende Mahita.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amanginang. Selamat hari Minggu manang di remaja naposo bulung horas madihita saluhutna. Hujaha mahatani debata di parminggota sadarion di minggu ekologi ima natar surat di pesalmen bidu 104 ayat 10 tolhas tu ayat 24. Songonon mahatani debata. Puji ma Jahoba ale todiku nabolon situtu doho ali Jahoba di bataku marpakaian hasangapo dohot hamuliau doho hatiuron dia liton ibana hira ulos ibana pahebakon akalangit songon ribbe-ribbe ibana manggulang-gulangi di aka aik bilut na pargijang huretana do di bain aka obuni mardalad-dalad do ibana di atas habong ni alogo ibana pasobur aka dolok sian aka bilut na pargijangi sian parbueni aka jadi-jadian mudo butong tanoon. Ibana patubuhon duhut-duhut dipinahan dohot ikau rata bahen parulian ni jolma laho parwarhon roti sian tanoon. Rodi anggur na palas rohani jolma nagalei asa marmiak buhina lobi sian nahona miak dohot roti na tumukul rohani jolma nagalei. Butongan ma akahau ni Jahoba akahau ares ni libasari akapidong siburu tasiki na marjabuhon hau tusam akabedu do napuna dolok akka natiboy haporusan ni akka atuasu do akka dolok batu ibana mabahe bulan pajujuran tikki di boto mataniari do hasudutanna hodo mabahen hahulomon jadi tubuh maborengin disima gumamang saluhut binatang harangan singa na bajar akan napatungaur mangido panganon nasida bicar mataniari mangisurut manasida laho manggopang tu bagasan liang nasida ruar majolmai tumopot ulaonna na pinuhutanna rasi-rasa botari tung nalan situtudo akka jadi-jadianmu ale Jahoba saluhu nai di pauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanoon ido sahak ni turpuki. Amanami nanami dongan saha porseaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus di pikiri huriat tado marhite minggu ekologion asa sudi ruas dohot parhalado ni HKBP maka moletehon panopaon ni debatana macai uli di Portibion asa sudi hita majamoton aka haulion ni natinoppa melestarikan merawat jala totong hita majagahon asa berkesinambungan hanguluat ni jolma di Portibion rap dohot aka natinoppa na asing. Amanami nanami dongan saha porseaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus anggo najoluani molo ditaringoti di hak Kristenon molo ditaringoti taringot tu jamita di bagas joro godangani naing marisihon haluaon alani Kristus Yesus napaluahon jolma sian dosa dohot hamatean. Jadi dipertikin na parjului laho manaringoti di jamita taringot tu ekologi taringot tu akka natinoppa na di Portibion ima langit tano dohot laut doho nasa isina. Jala sahat tu tikyop pe olo do pe terpengaruh hita inangamang. Gudang do hita noaeng ayaha hadumuan ni lingkungan hidup tu hapurseaon. Ala taetong molo di gerejaon yan manaringoti surguma yan dosa ma. Aha pola taringotat dison ekologi lingkungan hidup. Asa haru tarukap majoro hatta inang amang ternyata sudah sangat penting khotbah-khotbah di gereja dan juga iman-iman Kristiani dikaitkan dengan lingkungan hidup. Asa haru tarukap roh hatta memang rikokna itu tuh hita manaringoti asa sadar hita
laho manarihon akka sudut na mangihut ditiki hanguluan nasida di Portibion. Hujaha mojo sada kutipan inang amang sian pandohan tidak mewarisi bumi dari nenek moyang, tapi kita meminjamnya dari anak cucu kita. Gudang dohita merasa salilingon tanon ay hutai siano pung tadi siap bapak tadui sadok Portibion adalah warisan dari para pendahulu kita. Molo tapahami do tutu Portibion sebagai warisan, tergugah untuk menjaga kelestarian bumi ini di masa yang akan datang. Alai molo tahaposi jala tahaporsiai songon lanjutan ni petikani, kita meminjamnya dari anak cucu kita. Nah tapakke dosonari inangamang Portibion lingkungan hidupon. Tapakke tapi kita meminjam itu dari anak-anak kita, dari cucu-cucu kita, dari generasi-generasi penerus kita. Nah tapi jam do. Alani songo dia mata paulak inangamang lingkungan hidupon. Molo tap segai do noaeng na dihita na jonok tuhita. Na sering tadalani, na sering tapakke, na sering talausi, kita rusak. Padahal kita meminjamnya dari anak cucu kita. Jadi paula kota may sugot tu nasida ngasih gabi kondisina. Sangat memprihatinkan. Jala luar biasa gabi menderita manasida. Ala ngata pa sudah sonare, ngata segay sonare. Lehonot tamu si paula kota tuak kasuduk na posoi marsugot haduan. Na paduahon inangamang adong do petikan muse. Saidawomon yang sian ngulut tado sian nakapinoparta. Mamereng akka pangalahon ni Jolma nuaingon. Kebrutalan ni Jolma menebang hutan secara bebas. Kebrutalan ni akka Jolma lahu menegai akka natinop dalam otik madebit air. Jadi adong mapadohan ni sahalak na malo di doksonon. Apakah jika pohon terakhir akan ditebang? Tabayak ko madang adong behau sudah di Portibion. Nga habis ditabayak karena serakahi. Tinggal satu lagi pohon di tengah-tengah dunia ini. Dan mata air terakhir berhenti mengalir. Nga sopol besuri akka mata niaik. Ala dang adong be akar-akar kayu sebagai penyimpan air. Jadi dang adong be aik na adong di akka dulu kidang be mak paharuar honaik. Songon mata aik na tabu na manis. Alanido amanginang, kalau itu semua sudah berhenti mengalir, baru saat itulah manusia sadar bahwa uang tidak dapat dimakan dan diminum. Muladong pehepeng ta inangamang, muladong pehepeng niya kapar hepeng, alaga bemar hepeng imana dung habis sudah itu bang ya kehau-hawi. Gudang pehepeng diban, aledang adong bepeng hasil air. Boy do hepeng tay inangamang tainum, dang boy. Boy do hepeng tay amang inang tapangan, dang boy. Jadi demi masa depan bumi ini, demi masa depan anak-anak kita, memang di mimbar-mimbar dan juga dalam pembelajaran iman waptado, majagahon haulion ni natinopani debata. Majagahon perawatan bumi ini. Asa unang merlubah-lubah hita manegay. Unang merlubah-lubah hita laho manggosa akka laut, tano, dohot ng akka awang-awang. Alay buhay hita niyan menyumbangkan peran na memet petaho. Laho pauliulihoni asa totong adong si pakkeon ni akka generasi na mangihut. Ada satu sudut pandang na keliru sa lilingon. Di tonga-tonga ni Hajol Maon. Termasuk madi akka halak Kristen. Pabua jol mado pamusatan ni sudi akka natinopay. Ngata jahan akki nga ni di hata hapur siyaw ni. Ito pa di batape langit tano doho laut doho nasa isina. Itu kan untuk kebutuhan manusia ninna. Jadi antroposentris berpusat kepada manusia, pamusatan na di kebutuhan ni jolma. Tabodo pe amanginang moloholan kebutuhan ni jolma na naing di cover
melalui nama make, nama mengolah, nama mengelola natinopana asing. Kalau hanya untuk kebutuhan manusia memang cukup do, say do akan natinopai. Tapi sekarang bukan hanya kebutuhan manusia, keserakahan nama inangamang. Keserakahan nama na muncul di bagasan ngulu ni akka jolma. Gabe betul-betul diperkosa dalam tanda kutip. Laut diperkosa, tano diperkosa, harangan. Songod dia memperkosa laut, dibahen jolma do upaya, segala upaya manakup akadekei dengan cara-cara medebu bompe taho. Asamate do akka ikan namek metia saharu merutung nasida. Songod dia memerkosa akka harangan, ditaba dama akka nasahau nabulun dohot hau namekmet. Molo ditaba hawi niasa dan nabalgai isuan getina ba adong dobe kesinambungan tu akatikin na roh. Alai persoalan alani keserakahan sudi nasa margwar hau asal mabui gabe hepeng ngadi babak besudi. Demi keserakahan, demi antroposentrapi keserakahan manusia, segama saluhuna amanginang natinopai, segama akka harangani tano lau doho nasa isina. Jalagudang doi pelaku ni sian nang halak Kristen sadiri. Amanami nanami donga saha porsiaon, unang lupa hita, Yesus Kristus mati di hau pinur silang, dada holan menubus jolma siad dosa. Kedatangan Yesus ke dunia bukan hanya menyelamatkan manusia, tetapi juga seluruh semesta ini harus ikut diselamatkan. Mulunga ditanda jolmai halak pardosa ibana, jala dipalua Yesus ibana dirajumi sian dosana, malua manang ibana siaton di keserakahan, malua manang ibana sian ngolu na sai memperkosa bumi, manang memakai semua kuasanya untuk merusak bumi demi keuntungan. Asamolo halak na dipaluan ni Tuhan Yesus Kristus tu lingkungan hidup. Amanami nanami dongan saha porsiaon, mulu na julo akan natuat-tuat tadi huta, naing menebay pertapahan di Jabu, naing manobang lahu pajong jokon manang mabahen hau manay baru. Hal na wajar do jaladang pala mahua dope na juluani ditabay na sida akahau. Tapi dulu sudah berbeda dengan sekarang. Sonari hau na jongjong akka perumahan, jongjong akka industri-industri besar, sering do mengorbaton akka hau na diharangani. Hutan lindung penuaing ngalam semakin menipis. Malo-malono jolma mengurus izinna. Dan pemerintah kita pun tidak terlalu serius lahu mempertahankan hutan lindung supaya tidak diapa-apai, supaya tidak dirusak. Yang berizin maupun yang tidak berizin sama-sama menggulut asa haru lam otik. Tapi kita tidak peduli bagaimana caranya supaya pohon-pohon tidak semakin dibabat. Unang benya moro akahawi, moladong hau di samping jabutta, unang beta tabai holat tarat tinggi mah. Unang apala sahak be tu jabutta. Alai molo gabe torsita bata-bado bangat dohot tita laho menebay hasusaan di tonga-tonga ni ngulutta. Kalau hanya demi kebutuhan manusia, bumi ini cukup inangamang untuk kita dan generasi kita yang akan datang. Alai molo dohot do untuk keserakahatta, untuk manggohi akka dai nang marnasaha nang pengabuciton gobung litai. Alai sotong do peneng mangocok mudar di tahi. Alani do amanginang do ngasaha porsiaon turpuk tasadarion paingot ton hita. Parpesalamin mamereng pabua ulido na tinopani di bata. Tuhan itu bisa dimuliakan marhiti akan natinopai. Hasangapon ni pahian hasangapon ni di bata dohot hamuliaun na do akka natinopai. Hati yuron langit dohot akka ribe-ribe jangi obuni dohot akka alugu sudei papatarhon hamuliaun ni di bata.
Jika pemazmur memandang semua ciptaan itu adalah kemuliaan Tuhan. Rap argado HP jolmai dohot akasuasuanani. Rap argado HP hanguluan ni jolmai dohot haulion kelestarian ni laut tano dohot akaharangani. Molohita setabi inangamang buang air di kuburan. Setarok dok setabi opung. Manang di pinggir dalapi di hau-hau setabi opung. Aka amado biasa songoni ati amang. Iboto setabi. Alai majaga hayason ni humaliangna melestarihon lingkunganna dohot majagahon akasuasuanan asa tetap hijau bui mangulu dang di paratiatehon. Hamuliaun ni dohot hita jolma bahen sangap di guarni di bata. Molo tunaso ni idai takas do hita marsattabi. Habe sotaboto isi nata sattabi. Ia akka suasuana na di jolutta, ia akka haulion ni duluk-duluk, tasigay secara sengaja. Dohot hita berkontribusi gabe patupahon akka hasisiga ni akka natinopay. Amanginang gari sampat ta sa diri dang boy ta jagahon asa unang marserakan sembarangan. Nasugo hubereng mapok ni bunga nami julu jabuy adong madisi putung ni sigaret. Dan mungkin beakai nama bolok kon itu siya tenang. Alay mo kesaluar udang ruas ni HKBPO ni mabay ni disi saluar doraroe. Jimulorong akapok ni bunga ta inang amang tabereng akaputung ni sigaret. Itu pastilah kita yang masih belum sadar. Nang tabo to dope majagahon haulion. Bungai nga songon itu budinggan uli habeta kotori dope ta. Alira kolak putung di sigare ra. Mulu bilanja hamu akka ina jaladong akka membuka roti-roti hamu rupani adong sampamu nautik tu dia dewek kamu inang. Tutong sampah. Pasti do itu tong sampah manang ipinggir dalani do marserakan manang do tong ipok ni bungai papiakon. Dang pola muluk-muluk hita inangamang bagaimana berkontribusi dalam tahun dalam minggu ekologi ini. Tajamottom masampat taganup. Setiap orang ama manang ina, bawa manang buru-buru, laki-laki, perempuan, anak-anak dan orang dewasa, rakmah hita inangamang majamotton sampatta. Unang be terbuang secara bebas berkeliaran. Mulu mangalang bobok kamu inangamang di gereja, takatungi tapa masuk musyet tutasta laki na. Mulu mangalang permengkaret akan aposo di karek nai. Unang las di tepelhon di toruni kursi. Tadani hita nasadar bahwa bumi ini hendak kita jaga. Nang pola lau hita tu Jepang inangamang merawat bumi. Na di humaliang tamah. Daerah-daerah yang sering kita lewati. Tempat kita tinggal jala mangulu. Tajaga mah. Tajamottom mah inangamang. Mulu adong bunga na tubu tarawat mah. Mulu dang boy tatabay minimal unang gabi melos bungay mate. Alay mulu boy dupi hita manabay tatabay mah inangamang. Ini cara kita secara sederhana. Laho pataridahon haulion ni natinoppan ni debata di tonga-tonga ni nahumaliak kita. Adong do sahalak filsuf ekologi memang naung secara sadar nakingani memunculkan namargoar istilah deep ekologi. Manusia harus disadarkan bahwa dunia ini tidak berpusat kepada manusia. Tetapi baik hewan, tumbuh-tumbuhan, air, udara, laut, awan, langit, semua yang ada di dunia ini adalah sama-sama. Kita harus mengganti yang kita katakan tadi antroposentris yang berpusat kepada manusia, kita ganti menjadi biosentris. Pusatnya adalah semua yang hidup.
dakkolat jolmai. Asa mulu radidu hita inang amang meninggalhon antroposentrison. Asa unang tak peralat sudi seolah-olah semua yang hidup itu bisa kita kuasai sesuka hati kita tanpa harus merawat dan menjaganya. Jala radi hita menganggap ada kesetaraan biosentris. Setara do sudi nasa makhluk hidupi laho pataridahon hasangapun di guarn debata. Yakid do hami buidu hita inang amang laho majagahon haulion ni portibion. Alanido di konfesit tapi naking tarida do di patik ni tuhatta tarida do di si taha porsiai do debatado na manop pajolma jala debatado na manop panang inganan parmianan ni jolmai di portibion. Ibana do napuna sudi debatado napuna isudi. Jala marhitei taha tidakot do tanggung jawab ni jolma do panguluhon melestarikan sudi na tinoppa. Asabui ibana mangula hipas dohot marsonang-sonang. Taalo do akka usaha na manegay lingkungan marhiti na manutungi dohot manabayhaw ditobak manang harangan. Taalo do akka usaha na mangalitoki aek dohot awang-awang nang aek panirisan limbah na marisi racun sian akka pabrik marhiti so mga turehon halalaw ni aek panirisani pola tahe manegay aek si inumon. Amanginang uju pemerintah Indonesia memberi kebebasan tu ormas termasuk gereja untuk mengelola tambang. HKBP secara tegas menolaki. Marhiti Opui Eporus menyatakan surat tidak ikut bersedia HKBP untuk mengelola tambang. Ala maralo doi tu konfesini huria. Tapi sebagian jemaat HKBP khususnya AKP pebisnis merasa oto HKBP ditolak tawaran ini. Ada memang sebagian ormas-ormas yang menerima tawaran dari pemerintah untuk mengelola tambang. Asa adong pemasukan ni akka organisasi-organisasi termasuk gereja dohot akka organisasi keagamaan lainnya. Alaya lamarojahan tu konfesi ni huria. Taalo do akka usaha na manegay lingkungan marhite na manutungi dohot manabayhaw ditobak dolan akka na asing. Ninaroha inang amang unang holan di level pusat, unang holan eporusta na marsuara na madok manulak mangalo nasa usaha na manegay lingkungan. Alay doho masudi akka ruas ni huria di sadok inganan nabi rap mahita inang amang majagahon haulion ni natinopay. Amanami na nami dongan sahapor siyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhite Minggu ekologi di bagasan sadarion. Rap dohita doho sudi akka halak Kristen di sadok portibion. Jadi molo gerakan bersama do tutuon, semua orang Kristen tidak lagi buang sampah sembarangan. Molo belaja akka ina di buah bema akka tas-tasna sia jabu alana molo di Alfamart, Alfamidi pe ekom manuhor na mahita noaing. Daripada manuhor tapakke matasna sia jabu i. Molo lao tu pasar dibuang makarajang na asa unang bimartaba-taba kapalastiki alana kapalastiki inang amang ijabunami pinagudanga plastik noaing. Jadi pasti bolong do itu tong sampah jala molo adong ina madabu tutano nalilingani diurai puluhan tahun bahkan ratusan tahun baru bisa terurai melalui ngolu na betul-betul majamoton akka hayason dohot melalui tanggung jawab di pemakaian ni akka aek, pemakaian ni akka arus listrik. Amanginang kita sudah berkontribusi secara langsung laho melestarikan lingkungan. Diri mulubui di Minggu Ekologion laus dohot doinang di oikumene inklusif. Aha do oikumene inklusif. Kita tinggal bersama. Tak ada sekat antara agama yang satu dengan agama yang lain. Tak ada perbedaan antara denominasi gereja yang A dengan yang B. Tidak ada perbedaan antara orang yang sehat dengan orang penyandang disabilitas. Dan tidak ada yang menjadi yang hebat baik manusia dibandingkan dengan ciptaan-ciptaan yang lainnya. Portibiodo amanginang tempat tinggal tak bersama.
Alani naing magabi sumber kebaikan hita. Di tonga-tonga ni ngulutta tu akka na humaliak kita. Termasuk ma nang tu akka na tinoppa. Lingkungan kita di mana kita berada. Tanah, air, udara. Asa takas ma inangamang unang penyumbang pencemar kita. Tu akai saluhuna. Di biga-biga bulan na salpu jok bisa belakang ni jabunamion membakar kesampah. Nah gudangan asap. Jadi mulu ibakar asapi sepudi mengungsi maju hami. Ala olo sampai tulo Pak Jom masa mago asapi. Ala nido inangamang natuan do belakangan odang pala adong be. Sampai turut do natar sada par tahun di huriat tamanegor na belakangi. Ala sering membakar-bakar sampah. Jala menimbulkan asap yang sangat banyak. Memang akan tua-tua tanah jolo sering dosong nih penyelesaian sampah rumah marhitai bakar. Ala yang gosonaria manginang dang be taula be nama bakar-bakar sampai. Ngadong aka tempat-tempat sampah jala rodo aka petugas sampah papunguh sampat taganup are. Tusi mata pasahat. Unang ala enggan hita manggar nang gosadia perupani gabe tabakar aka sampah. Itu juga mengotori mabahen aka pencemaran di udara. Hape nakin dikonfesitai udara pe awang-awang pe naso jadi rota hatta. Alani doa manami nanami doa saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nunga diatur honde bata saluhu na portibion uli. Dibahin akka parsagina. Jala sian portibion do hita mangan. Adong akka si panganota roti boras gadong akka sayur buah-buahan itu hasil bumi. Alai molo tasigaido tanoi dang marparbui be dangadong be sumber si panganon dihita. Alanido dakkolan ala na pasangap pondebata akana tinopana asingi. Tapi itu juga adalah sahabat kita, bahkan sumber di mana kita bisa mendapatkan makanan dan minuman kita sehari-hari. Tentu dang tarotahi dang tasigai alai jamut tonot tadui inang amang. Molo malohita menjaga pakilalan ni dongatan waing. Molo malohita menjaga akka rohani dongata asa unang tubuh akka hacik ni roha dot akka parbadaan asa malohita rupani buhita berdampingan mardame sonang dot akka dongata songoni manang tu akka natin opana asing kita harus berpikir lebih sungguh-sungguh lagi asa unang marlomo-lomo hita menigai akka natin opai asa buhita berdampingan asa mudah-mudahan molo dangadong be akka sampah na marserakan na terbuang tu akka pare dohot tu sungai dang bajir be kota Medanon dok lanak kana asing marhite kerjasama ni sude dakolan pemerintah dakolan si Bobi ta salahon alahon na bajir Medanon dipartikan na perpudion alai mulung ado hoti ta berpartisipasi dang adong be sampah nian na bolong tu akka pare dok tu akka sungai alai mul tabereng majo pare ta inang amang tabereng majo akka sungai di Medanon adong dunayas rata-rata selalu ada sampah jaladang mungkin pirong mga blok sampah na disi. Dan mungkin harimau, dan mungkin horbo. Alay penduduk kota Medan do. Atong inangamang do nga saha porsaon, unang be tutu holan na surgo tahasi holi, hape nanggo tempat tinggal tapi subuhi tahaholongi. Atong di minggu ekologion, ketika kita memuliakan Tuhan, itu artinya tanggung jawab kita melestarikan bumi ini harus tetap kita jalankan. Asa sonang hita, jala asa totong marsangap guarni tuhatta. Amin martangi yang mahita. Ali Jehovah Tuhan nami, mauliati madiho, nungahu begi hami hatam, di parminggon nami sadarion. Di lehokodo di hami portibion, inganan nami, jala inganan nami tinggal mangulu songoni nang mangalului akka narekot ti akka pangulun nami siganupari. Tuhan dakkolan hami jolma na mian di portibion. Alai torop do nang akka pahap-pahanan nang akka suas-suanan songoni nang akka natino pamina asingi. Saluhu nai rap argado Tuhan songo kami na arga di hadapanmu. Dinamati Kristus Yesus di hau pinur silang dakkolan jolma pardosa na ditubus ibana. Halay doho do salhu na kosmik portibion. Sudi akka na adong di
langit nang naditanoon, dohot dui tahe dihaholongi, jala ditubus Kristus Tuhan nami. Atau ngali Tuhan Jehovah di batama nami, molonung hura jumi hami di paluaho hami, asa totong mahami takas nang paluahon nang akka natinopa na asingi, asarap hami majamot ton hayason ni lingkungan nami. Hujamot to kami matuhan asa unang be marserakan akka rapan-rapan sampah ningulu nami. Asa unang asal hupapiak ko kami, asal hunang hupablok ko kami. Unang magabe hurotaki hami aik, unang hurotaki hami alugu awang-awang, unang hurotaki hami nang tano. Asa sadok jamot ma hayason ni akka lingkungan nami hupatupahami. Ima hataridan ni haporsyon nami pajuwom mo na sa hatuhami Tuhan di minggu ekologion. Molo na sa laon adong akka kelalayan nami, jala secara sengaja hami manigai saluhu na asimaroham Tuhan sesa madusa nami i jala ajari mahami tua katikin na nengro laho manabay akka hayason, manabay akka hajamoton dohot haulion ni akka natinoppa na humaliak kami. Dakolan majamot ton hayason haulion alay dohot mahami niyan alay Tuhan dohot manabay akka suaswanan di tonga-tonga ni akka na humaliak kami. Ang giat lamtaba haringgason di akka ruas ni huriam dohot parhaladum manuan akka siswanon suaswanon di akka na humaliang bagas na ima dalan nami Tuhan laho parsidohot merawat bumi tempat tinggal nami bersama. Jala dadak kolak kami alay Tuhan harapan nami tinggal di Portibion dohot donang akka poparan nami muse saat tu akka sudut na mangihut asabuy na sida marlas ni roha marsonang-sonang mangingani Portibion. Ali Tuhan Jehovah di batama nami, posdorohan nami margugu hami Tuhan mangulahon hatami asat lam terpasu-pasu sadok huriam di Portibion. Ali Jehovah di batama nami mauliate ma disudi akka las ni roha na niluas mumasa di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Akka ruas ni huriam na marulang tahun kelahiran dohot na marulang tahun parsaripeyon. Say pasu-pasu saluhu na Tuhan ditabay akka asini rohamma dinasida akka las ni roha gajang ni umur hahipason. Akka na marulang tahun kelahiran say totong mamakamulatehon dinggan di basam jala totong ma dohot nasida Tuhan laho manguruti akka nauli na dinggan di akka pasu-pasum naung jinalo nasida di tonga-tonga ni ngulu nasida. Akka keluarga parsaripeon na marulang tahun say martaba-taba ma las ni roha doho dame parsihohoton hasatiaon di pardongan saripeon ni. Songonima Tuhan hutangnya ko kami ruas ni huriam namar sitaonon keluarga besar parapat sian wik Bethlehem na marujung ngulu inanami inang buru si Malango. Say homa Tuhan na mga puli roha nasida jala di ari sadarion di bona pasugi nasida di tambunan manuat ton bakkene inanami i say patiur ma Tuhan akka ulaw ni ramoti nasida Tuhan mulak tu medanon jala ramoti nasida Tuhan mulak tu parserahan nasida muse dukkon sipul sudi akka ulaw ni apuli mana sida Tuhan asa totong marpakirimon na mangulu pasada roha nasida manguloyho mangulahon lomoni roham. Songoni mali Tuhan di bata di akka program-program di tonga-tonga ni huriamon say patulus may Tuhan asabuy dinggan mardalan salhuna di tanggal 6 Oktober na naingro patupaw nami do Tuhan pesta puncak oy kumene inklusif songoni nang pesta gotilon di tonga-tonga ni huriam hodo Tuhan na mamasuhon akka na record ding ulo nami marhiti pasu-pasumi lehonomu madihami asatuk hami Tuhan laho manupahi ulaon pestai jala marlas ni roha hami Tuhan patupahon ulaw ni tangadong na marungut-ungut sudi hami Tuhan parsidohot na mek pinahubay kami argadoy di adupanmu na balga pinahubay kami argadoy di adupanmu ala nirap hami salhu na Tuhan itap ni nasa tolap ni gugunami manupahi ulaw ni huriam doon jala huria nami sadok sudi ruas dohot parhaladum lehonomu madihami Tuhan rohan aukap asa sudi hami parsidohot manupahi ulaun nami. Songoni mali Tuhan ditikyon hutangnya ko kami akka ruas di huriam na di bagasan parsahiton say homa Tuhan na mga lehon akka hahipason dohot gugu di inanami inang nyonya girsang boru batubara sian wigit simane pemulihan dito nga ni bagas na Tuhan jama mapamatang ni inanami i Tuhan pamalum ma parsahiton sian pamatang ni inanami i Tuhan lehon magugu jala pasu-pasu ma inanami i songoni manangyan akon nami Joshua sinaga sian wig Bethesda
na opnamin yang di rumah sakit Bunda Tamrin. Tuhan, jama pamatang ni anak kon nami Tuhan, lehom mahahipason di anak kon nami Tuhan, pasu-pasu may anak kon nami asamalum ibana si anak kepersahiton na. Songonima nang ama nami amang situa MPH Pardidi sian wik Bethesda, pemulihan no yang ditongani bagas na. Tuhan, marasini roha maho di ama nami Tuhan, jama mapamatang ni ama nami Tuhan, pasu-pasu ma ama nami asamalum si anak kepersahiton na. Margogo di hatuaon na, mangalakahon akalakana rapdoho sudi keluarga, marlas ni roha di aka pasu-pasum. Songoni manang di anak kon nami cahaya permata berusiaan sian wik Nazaret, na op namin no yang di rumah sakit Siloam Medan. Tuhan, asiroham di borumi, Tuhan, lehon mahamamalum di borumi, Tuhan, pasu-pasuhon mahahipasun di borumi. Songoni mali Tuhan nang ianakon nami Miko manurung sian wik Jordan, na op namin no yang ali Tuhan di rumah sakit asiroham, lehon mahamamalum di anakon mi. Tuhan, asiroham loas ibana ibur-ibur magodang, Tuhan, asiroham padao ma akaparsahiton tujulanon sian nguluna, asa di bagasan hahipason ibana totong mangyahe akka ngulu na duminggan tuak katikina na ingro na tua-tua na pe Tuhan parguguanmu asa totong na sida di bagasan hapor siaon laho mangido hamamalum ni parsahiton di anak kon nami malutong adong ali Tuhan tutu na marsahit alay dang huboto hami dang sahat barita na tutong-atongan ni huriam nang akarwas mi pe Tuhan na marsahit di dia pe nasida nuaing say doho ma nasida pamalum say doho manasida pasu-pasuamu asa doho nang nasida Tuhan margugo manguduti aka pernguluan to katikin nanengro mauliate ma ali jahuba di bata manami saha di ho mangulu nami Tuhan tangihom mahami di bagasan Yesus Kristus amin. Tapapungu mapeliat tatujulo huhu mahita marede. Murah hama luani
cai holong do rohani di bata tu portibion, natinop panai marhiti hatana, dang lomo rohana siga jalasia portibion, ala pangalahoni jolma manusia. Dileho do anak nana sasadai mate di hau pinur silang, laho pada mehon saluhu dusata. Jalahehe ibana sian akan namate, asadapotan ngulu na baru hita. Tang marnaluja ibana pe baruhon portibi natinoppa, jalanane sian nai, marhiti toddina. Natarjodo hamu dohot au, gabi parbarita nauli, tunasa natinoppa. Disondo hami ale Tuhan, suruh mahan. Bahemma sadok hadaulaton ulaun dohok ngulum, gabi pasu-pasu tu portibion. Parbadiai maguarna marhiti holong ni roha, dohot hasatiaumu tunasa natinoppa. Kristus Tuhani, barita honma, barita nauli, tu salut natinopai, tu salut natinopai, asama tatangi akom mapiliatta. Ali di bata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jelum. Pasu-pasu may jela ramoti, asa huparhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roh maharajaunmu, sai saut malomuni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matu hami sadarion hangoluan siapari, si sama dusanami songo panesanami di dusa nidongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhom madamena tu todim. Tabegima persembahan korsian wik Bethesda. Unang mamulak kita manginang dohok mahita makalason. Baca inang. Bican isodo beru ason. Orang pitor mulak kita manginang. Ise seksi dana. Mangara diamu seksi dana. Seksi dana, unang lupa. Bawa, mangkara di mau. Batu pamu.
martoba maju ina mangina. Tampilan tungguan tur ina Bethesda. Martudu maita manginang. Isina, oh akan baju botaram maju ate, sada-sada mamu inang ate. Olo, memang. Terima kasih. Kami dari, oh iya ketinggalan Bu. Dari keluarga Nyonya Pangaribuan Boru Selitonga, nggak banyak ya Inang ya, 100.000 semoga jadi berkat. Dari saya Situa Burtorus 100.000. Dari saya Nyonya Situa Dr. P. Sitompul Borus Hijabat 100.000 rupiah. 100.000 rupiah, kalansia doda 100.000. Baik itu, tua mah biar kami itu. Dari keluarga Opung Mesa Tampu Bolon 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Pak, iya. Dulu habis maju na baju motor ada. Oh itu satu motor. Sekian kami Nyonya 5 juta Borusiahan 100.000 rupiah. Mulai tema. Sian natutuan nami NN 500.000. Isi NN Nabi 10. 500.000 dah itu catat kamu NN on cash do. Sian Hami Opung Rumata Simanjunta Buru Togatorop 100.000 rupiah. Tunai. 1.000 rupiah. Jalo kamu. Ada kopi. Itu. Oh iya. Dari keluarga Patricia Boru Pardede 200.000. Halo. 200.000 ya keluarga Patricia. Pardede 200.000. On ikan lobi dah. Nasugut pagi ina Galilea 48 on ikon 5 juta nih. Ada kopi? Ise. Sian. Oh, Amang Napit. Saya do benar tu. Sianau 110.000. Oh, napa aja 10.000 emang. Oke. Siap kami Situa Teluk Benua Boru 9 juta 200.000. Oh, 200.000 Situa Teluk Benua. Lain mah? Boleh? Oh iya, oh. Khusus ada. Sian Hami, sian keluarga Panjaitan Boru Hutapea 500.000. 500.000 rupiah. Do kamu? Dot ya pasti. Sianau sian Bethesda 100.000. 100.000. Ya, Ersiahan. Sian Hami keluarga P. Simajunta Boru Situmeang 100.000 rupiah. Iya, boleh deh. Kamu itu? Ada kopi kamu? Ini apa? Lain pak. Ini apa? Ini apa deh? Ada. Jual marin dia mau jual deh. Kalau ada pe. Siakas do kan? Mau dapat waktu 2 juta do kan?
Bethesda. Sada do teh? Sada do? Olah sada do? Bado hita. Sada nai. Itu. Bado. Ih. Tema, molo somo ni uigil mate. Pungan kur ina Bethesda. Sara-sara do manang boha. Adong na marah record. Songo na tabu lagu ya deh. Jadi hamu majo. Adong ipatudu hamu isen maa. Sada-sada do? Ada. Oh iya. Enggak satu-satu. Terima kasih kami dari WEK Ina Bethesda sudah sepakat dan turut berpartisipasi untuk mendukung program gereja. Dari kami Ina Bethesda, kami menyumbangkan dana sebesar Rp1.900.000. Terima kasih. Hebat bah. Saras nai mamang situa gabi 2 juta bain. 2 juta mah? Ya. Baik mak. Gabi 2 juta teh. Kita bayar mang situa 100. Gatuk 100 teh. Setuju kamu? Setuju tu kan? Oke. Kita bayar amang situa dalam Bandung 100 teh. Marfoto mamu jo amang. Marfoto maju amu. Amang menapi 70. Pembina. Ate, situa marfoto jo amu. Sen wek Bethesda. Baik kamu napa sabulungi? Asa marfoto jo. Sambil di total lah itu. Sadia sudi. Juta dah. Ayo, ise adong kope. Iya, rapat tamu, parapat tamu, renggang. Nah, parapat tamu, iya, parapat, iya. Oke. Tadi itu. Smile, gaya, ganti gaya. Iya, ganti gaya sekali lagi, bebas, gaya bebas. Gaya bebas. Iya, cheese. Tarangeong. Asa semangat. Iya. Jadi total natar papungu di lelangkur punguan Ina Bethesda godangna Rp4.555.000. Mulai teh mak lasarowa teh. Iya, bagus. Jalamu. Jalamu. C.